Saq aran penyusu kanak nike kewajiban amaq, ndeq kewajiban inaq. Mun araq inaq pesusu kanak, mauq pahale sunat beleq belaq. Sengaq saq penyusu kanak nike kewajiban amaq. Kanggo pikiran inaq tu tao nyusu saq lain. Ya ampun, misal, ampure jamaah nggih. Misal sekire araq jamaah bini bedoe kanak kocer, baruq nganak. Muq kemalem jam 12, anak saq kocer kene aeq, aeq, saq amaqan kene au, au. Kire-kire jamaah bini mbe yang pejuluq? Anak. Bangun nerake doang nike. Anu bangun nerake doang. Tiang pelungguh lemaq, mun araq ruang bedoe bije, mun engkae nganak, anak saq kodeq kance saq toaq, pejuluq saq toaq juluq. Nah, hukum fikih nike. Ndeq paran kaq ngarang-ngarang. Sengaq saq mun penyusu kanak nike hukum sunat. Mun penyusu saq toaq nike hukum luar. Nah. Napi basen beliau, "Ihdzar nikah khamsah." Eh, jamaah bini, enget nendeqn bae araq ruen lime perkare leq menantum, jamaah. Jamaah laki, mun bedoe bije jari, nendeqn bae araq lime perkare, lime sipat eleq menantum. Mbe ruen lime perkare, mbe ruen lime sipat? Saq pertame basen beliau, annanah, wa hannanah, wa haddaqah, wa barraqah, wa syaddaqah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur jok Seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih icanin tiang pelungguh nikmat demi nikmat. Allah Subhanahu wa Ta'ala sebut leq dalem Al-Qur'an, "La tuhsuha," ndeq tiang bau itung ruen nikmat Allah. Maka disebutkan di dalam riwayat nike kembeq bilang tuan guru pidato tidak bersyukur. Yaq ceramah, yaq bace khutbah, mbe jaq taoq tuan guru, kiai, ustaz yaq pidato, ndeq uwah lupaq teiraq bersyukur. Karena disebutkan bahwasanya ya'ti akhir zaman, yaq dateng jelo kiamat nike, sere toaq dunie, sere lueq dengan ndeq tao bersyukur. Maka tiang pelungguh serminan diriq tiang pelungguh. Sere mangkin, sere akhir, sere toaq dunie, sere lueq dengan ndeq tao bersyukur. Mun laeq tiang pelungguh zaman-zaman dulu, jelap tetao bersyukur, jamaah. Kediq ruen beras, kediq ruen pengaken, kediq ruen kepeng benang, laguq jelap tetao bersyukur. Endeng jamaah, mun laeq ndeq naraq dengan yaq buye lueq laloq keteh ruen nasi kandoq leq murin pawon. Mun mangkin silaq jamaah, bau kene bilang murin pawon taoq dengan keteh ruen nasi kan. Mun tiang pelungguh ruang-ruang saq hadir nike laeq silaq. Kemanjen bau masak nasi, lalot pete obok-obok, obok-obok base? Bobok, lalot pete tereng, lalot pete kayu, lalot jojok ento jangkih. Inggal saq jojok leq jangkih, lalot penyalaan api. Kemanjen nyale doang, kepelaq batu mate tejulu. Maten tiup. Maten lalot tiup. Kemanjen bau masak nasi, wah lelah tetiup ruen jangkih nike, jamaah. Maka-makaan masak jamaah bini saq meriap kawih jangkih, mun araq ruen empiq. Napi basen? Empiq. Pade basen? Potong ruen empiq. Laguq silaq jamaah, mun wah tebimisan sie moaq idi gamaq kemai. Sai yaq teteh empiq laeq, timaq tenun kan potong-potong. Apalagi nempi kebibis siq sie, mun tesebur isiq aiq enyet, mu ya Allah tamo-kamo, sampai saraq daki lime, tetuk wah idiq gamaq kemaq. Kanak mangkin jamaah, dengan nane mangkin jamaah, sai kenjaq ruen kelor empi? Araq kelor empi mangkin? Ndaraq berempi endah nasi mangkin. Karing lalo tecok, tecekeh, memasak. Mun laeq tiang pelungguh jamaah, timaq semenu dan kepelaq penentang tiang pelungguh lalo tiup ruen api, laguq nikmat ndaraq jari teteh-teteh syukur juk Allah Taala. Mangkin selapuq dan tiang pelungguh molah jamaah. Nasi nyet doang nane ndeq kanggo. Ndeq kanggo, harus nasi anget doang. Meja kecer araq. Meja kekom araq. Ape endah araq? La ilaha illallah. Laguq sere molah manusie, sere kurang entan bersyukur jamaah. Laeq tiang pelungguh mudiaq lalo natap mopoq jamaah. Oh, kokoh lain juluq. Mun ndeqman dait ruen lengkoq, ndeqman dait kokoh, ndeqman mopoq jamaah. Tinggal saq mopoq nun ngelek, ruen kowok, popoqan nun ngelek, ruen tain batur. Laguq tiang pelungguh selalu bersyukur. Kanak-kanak laeq mun sugul inggas oleq sekolah, pelai lalo kedeq, lalo boyaq tengkong, lalo bau gon, lalo jok tengaq bangket, lalo paleq kedit, kanak laeq. Dengan kepeng, nu pokokne nyampah doang tu, bangket lain kedeq. Mangkin jamaah, ruen bije jari mangkin, mun wah peler HP, kaling miaq lalo tedengah. Kati beliangan kelalo tu, vaksin. Sai kenjaq dengah. Mun siliq kanak mangkin, belian ongkat bacot nie. Betul. Mun tekeleng kanak mangkin nane, meleran badu mate nie. Nah, isiq wah ruen zaman, kurang lalo entan bersyukur. Makanya pun tiraq ndeq lelah-lelah, ndeq putus-putus, tiraq siq para guru, para ustaz, para kiai untuk terus bersyukur. Dengan-dengan saq genem bersyukur nike yang terlipat, yang tejarian jari dengan-dengan saq tame eleq kelompok al-muqarrabin, dengan-dengan saq rapet kance Seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka entan saq masih bau bersyukur, ya bersyukur. Entan saq masih tao ucap syukur, ya bersyukur. Entan saq genem bersyukur, ya syukuri diriq entan saq genem bersyukur. Ndeq putus-putus jari syukur nike, ya. Itulah manusia insan-insan yang terbaik. Salawat serta salam yang tidak lupa aturan untuk Kanjeng Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi saq kangen tunah tiang pelungguh. Nabi saq genem tangis tiang pelungguh. Nabi saq paling lueq ujian demi tiang pelungguh bait pelajaran leq Kanjeng Baginda Nabi. Beratur Ustaz saq baruq, endeng jamaah, ndeq naraq ruen ujian, ndeq naraq ruen musibah, ndeq naraq ruen cobaan saq araq eleq keirupan tiang pelungguh, kecuali selapuq ujian cobaan nike sampun teidap rasaq siq Kanjeng Baginda Nabi. Saq tiang pelungguh tebilin siq bije jari meninggal dunie, Kanjeng Baginda Nabi pituq bije karing sekeq muring ngantang jemaah. Tiang pelungguh tebilin siq dengan toaq ninggal dunie, baraq adiq-adiq tiang saq jari anak yatim. Nabi sallallahu alaihi wasallam selepan lahir wah jari anak yatim. Teuji tiang pelungguh misi senine mate atau pasangan saq ninggal, beliau meninggal, istri yang paling beliau cintai adalah Sayyidah Khadijah. Teuji tiang pelungguh misi kekurangan ekonomi, Kanjeng Baginda Nabi sampun ndeq monyan ruen bungkus, ndeq uwah ngelor telu jelo telu malem, isiq beliau nike kekurangan makanan dan ekonomi. Napi saq ruen tetuji siq Allah Taala jamaah, sampun teidap rasa isiq Kanjeng Baginda Nabi sallallahu. Angkaq tiang pelungguh bersyukur doang. Mun tuah sabar, syukur leq ujian nike, enggaq dait kance bareng lemaq Kanjeng Baginda Nabi sallallahu. Salah satunya juga kita banyak-banyak bersolawat, karena Rasulullah mengatakan, "Aqrabukum minni yaumal qiyamah aqrabukum shalah." Dengan saq paling rapet lemaq tokol kance tiang, basen Nabi, dengan saq lueq-lueq sholat. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Qudwah kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baraq ruen, napi saq yaq akan tiang sampaikan adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sopoq jelo jamaah, araq sahabat dateng ojok Kanjeng Baginda Nabi. Napi basen sahabat, "Ya Rasulullah, akhbirni." Eh, Kanjeng Baginda Nabi, baraq cerita. "Man huwa afdalun nas, wa ma huwa khairul a'malu indallah?" Eh, Rasulullah, baraq cerita, sai manusie saq paling bagus, dait ape ruen pegawean saq paling bagus, basen sahabat. Mun tejawab siq Kanjeng Baginda Nabi, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sebaik-baik manusia adalah manusia saq lueq manfaat nuju manusia saq lain. Tiang pelungguh jamaah, napi-napi jarin, napi-napi gelar, beduit, kondisi keadaan tekican siq Allah Taala, memiliki kesempatan untuk menjadi insan yang terbaik. Saq jari guru, jadilah guru sebaik-baiknya. Saq jari ibu rumah tangga, jadilah ibu sebaik-baiknya. Yang jadi murid, yang jadi ustaz, yang jadi kiai, yang jadi polisi, yang jadi dokter, yang jadi tentara, yang jadi pilot dan lain-lain, semua nike memiliki kesempatan yang jari dengan saq paling manusia solah doang bau jari. Ndeq hanya harus jari tuan guru doang yang poq jari dengan solah. Ndeq harus jari ustaz kiai doang yang poq jari dengan solah. Laguq napi jaq ruen gelar tiang pelungguh nike bau jari manusia saq paling bagus dengan care lueq manfaat ojok dengan la bimalika wa bi'ilmika wa bi'af'alika. Mun ndeq tao bermanfaat tiang pelungguh nike siq ilmu, bermanfaat isiq harte bende. Ndeq tao bermanfaat siq harte bende, bermanfaat isiq ruen pegawean. Tiang pelungguh mun bedoe ilmu, ballighuni walau ayah. Mun araq ruen ilmu, mun pirengan, mun dengah leq para guru, para tuan guru, sampean bareh oleq saling cerita, saling baraq. Nu mauq ngaji baruq, ni amalan-amalan teperentah ke baruq basaq. Ballighuni walau ayah. Bermanfaat. Selame ilmu tiang pelungguh tekawih, teinget isiq batur, semeton jari saq mumbaraq, itu akan menjadi amal jariah. Bi'ilmika. Kemudian juga bi amwalika. Mun ndeq tao isiq ilmu, isiq harte bende. Mun araq ruen kepeng benang te jamaah, nendeq leq jari tame jok loang baduk ke doang. Laguq mun araq ruen pondok pesantren, dibangun majelis taklim, dibangun masjid, dibangun jalan yang sekiranya mendapatkan kemanfaatan bagi orang lain, lalu ngelepas tu. Nendeq komoq doang kepeng nike bermanfaat. Lalu nelon niatan dengan saq gene bersedekah, memberikan kemanfaatan isiq ruen harte bende. Wah tejanji siq Allah Taala pasti terumpuk. Ndeq tao siq ilmu, ndeq tao siq ruen harte bende. Nggih, tiang pelungguh misi awak. Tuan guru, tiang ndeq bedoe ilmu, ndeq bedoe harte bende, isiq ruen pegawean. Araq dengan gotong royong, lalo milu gotong royong. Naroq entah dia tao tolong semeton jari, tolong semeton jari. Ndeq bae pelit-pelit, isiq ruen pegawean. Mun dengan laeq jamaah, mun semeton dengan inaq bale, deket bale, segubuk-gubuk di semel ndeq monyan ruen loang irung. No ruen arti dari khairun nas anfa'uhum, jari dengan bermanfaat. Tiang jamaah muk taoq diriq araq ilmu walaupun sekecot, bembe taoq jamaah muk lalo tempoh lu ngaji, ndeq wah ndeq lalo. Walaupun kadang rorong menitan motor kesepoeq. Walaupun kadang lu gawah macem leq ngaji, ndeq wah ndeq lalo. Pokok naraq empoh kejaq ndeq wah kene ndeq jamaah. Sopoq jelo laeq tiang, oleq-oleq leman Mekah. Becerite sekediq. Laeq oleq leman Mekah jamaah, kaye Tuan Guru Karim bedoe montor araq sekeq, nupun montor, montor senine. Merariq, mun behadiah montor sekeq. Mun tiang ketike lalo ngaji jamaah, lalo silaq mobil batur. Mude melalo kawih mobil putiq tiang laeq. Bembe leq ngaji, singgah mobil batur, lalo. Mugiraq ngaji ni bagian Lombok Barat, bagian Daye. Nah, mun napi basen panitia, Tuan Guru, saya undang pelungguh pengajian maulid jam 10 malam, basen. Setelah tundang nike jamaah pas jelo tiang lalo ngaji, mun tebait mobil nike si Eben. Mumbe laeq singgah mobil nane uni. Ape ya kawih lalo ngaji nane, mun bejaoq uni. Laguq ndeq semel lalo ya macem ya laeq ribut singgah mobil jamaah. Ku montor bijem tebale muk jauq. Laguq ndeq semel tetakuq laun jari tuan guru ni muk tutup muaq ja. Muk bedan muaq. Ternyate to taoq pengajian nike wah bedereq bajang-bajang bebebet batik, yaq sambut tuan guru bemobil putih. Ranje tuan guru dengan dateng. Wah bedereq bajang-bajang nike sambut tuan guru. Ternyate tiang dateng ngisi montor. Menu entan ngebut peren, peren, peren montor ndeq naraq bae dengan aku. Peren, peren sambil saq ngelakson ndeq naraq bae dengan besalam. Ndaraq bae dengan aku, ndaraq bae dengan besalam, jamaah. Langsung ke parkir tuju masjid. Muk pertame masjid, mun dateng panitia, "Eh, gamaq tuan guru, mbe leman dateng muni? Mbe leman dateng tuan guru?" Wah tesambut menu basen beliau. Wah tesambut misi bajang. Waalaikumsalam. Sehat-sehat, nggih. No, dateng-dateng mun napi basen panitia, "Ih, gamaq tuan guru, mbe leman dateng? Napi kawih dateng?" Aduh, tedoq wane montor kawih kenu muni. Tetu jamaah muk ngaji bedok dak, bedok dek, ngaji jamaah barang nike. Mung ndeq ento engkah cerite, inggas kesaq ngaji jamaah muk tepesilaq lalo benasiq. Pas ke benasiq jamaah, ruen. Ape base berkah? Napi base mele nike? Aran jaq tuan guru, muk bulan maulid, acare ceramah, mutinggang ruen berkah. Bagian-bagian Daye nike jaq tinggang-tinggang berkah, jamaah. Ruen apel, ruen punting, ruen peyek, ruen renggi, sampe tetunjukang manok ngangkang to adas. Oh, manok panggang. Oh, salah minggu. Manok panggang. Eh, lain manok panggang. Lain ruen kepeng ngeto, bekibar 50, 100. Araq jaq tuan guru. Muk tokol jamaah tebeng benasiq, apah age okat panitia nu ngeraos, tiang jagaq lenangan, ape siq jauq berkat, ape siq. Enggak dong lenangan ke jamaah, aran ke jauq montor. Ape jangkar nebih nasiq enggak dong lenangan, ape siq jauq. Ranjo monyan, ruan manuk kangkang, eh, manuk kangkang tu. Laguq ingga sebenasi jamaah muktaon lalo diriq dilarang sike jauq, napi basen panitia, tuan guru yaq katongang. Eh, wah malem, di semel. Ndeq wah atongang, laguq dalem angen jaq atongang, katongang. Udah ndeq dengah si panitia. Dalem angen jaq atongang, uni, laguq uni sesugul jaq aneh bagi bije jari, misal ngaji-ngaji, uni. Mugi taq araq buah, araq jaje tebungkus isi kotak jamaah, mun tetali isi kuban, mun tepoloq eleq atas renggi kance opak-opak tipis teerot isi gule beaq. Muape uni, aneh mungkin ndeq tao jauq berkat, setinggang tie jaq tie kotak sebetali kuban tie uni. Oh, nggih, Tuan Guru. Karu kene nggih. Rasa-rasa gaya kene yaq katongang, Tuan Guru. Laguq ternyate nggih, uni. Borong kemauq berkat bilun. Akhir jamaah muk lalo jauq duan berkat. Araq sekotak. Oleq ngaji jamaah, peteng dendeng, ruan rorong, runtak-rantak. Maka-maka kelelangan jamaah mun begelombong sempageng. Neneq kaji isi ruan tapi terede Allah Taala. Begelombong sempage kine tuan. Yaq lalo paleq sempage nun di semal. Araq je tuan guru. Bareh ie kalau paleq sempage mun dait sejamaah kan. Araq kojoh-kojoh di sempage uni. Begelombong sempage ke jamaah la ilaha illallah. Mun ndeq neto engkah cerite, ingah sebegelombong sempage mun rendes jamaah. Nun tan rendes, nun tan betereneng aiq mate engko. Nun tan teriq ujan, nun tan ngelek aiq, deres aiq ujan, deres aiq mate ke jamaah. Laguq sambil saq ngebut-ngebut, bin aiq mate begerapakan, ruen opak-opak renggi lubih beleng lapek. La ilaha illallah. Wah, mulai ye ujian, laguq ni ruen pelajaran nike jamaah. Mun bau jari dengan bermanfaat, tuntut. Mun bau jari dengan bermanfaat, beten. Sengaq saq sampun tesebut siq Kanjeng Baginda Nabi, manusie saq paling bagus adalah manusie saq lueq manfaat ojok dengan lueq entan tao bermanfaat. Tiang pelungguh nike napi-napi jarin, jarin kesenine, solah-solah entan meriah. Bagus-bagus entan peragian, ruen kanduk, kanduk telen semame. Nike jari dengan bermanfaat. Lueq entan tao bermanfaat tiang pelungguh. Maka tiang pelungguh nike enget mun araq entan bau tekawih, tekadu siq batur, serepeken. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menjawab, "Khairun nas anfa'uhum linnas," saq kedue, amalan saq paling bagus adalah idkhalus surur fi qalbil mukmin. Amalan saq paling bagus ndeq haji, amalan paling bagus ndeq sedekah, amalan saq paling bagus ndeq umrah, amalan saq paling bagus adalah idkhalus surur, tao-tao peseneng batur dengan-dengan beriman. Sekeq ya tao peseneng dengan beriman, beleq lalo pahale jamaah. Sebagian riwayat yang masyhur dikatakan bahwasanya idkhalus surur fi qalbil mu'min khairu min ibadah sanah. Sekali dia tao peseneng dengan-dengan beriman nike, pahale baraq dengan beribadah setaun. Maka banyaklah berikan kebahagiaan. Bebet taoq bedait kance batur senyum cenges. Ndeq camut doang. Ni bedait kance mentoaq, camut. Kembeq camut bedait kance mentoaq? Kembeq camut leq semame? Mangkal jam malem mete uri. Kembeq camut dia mangkal dengan selae 50, 100 kembeq belanje. Aku masih doang situng sebeli lembain uri. Banyak memberikan kebahagiaan. Karena sesungguhnya qudwah tiang pelungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan hanya memberikan kebahagiaan kepada manusia. manusia, melainkan beliau juga banyak memberikan kebahagiaan kepada makhluk seluruh alam. Berikan kebahagiaan dan kemanfaatan. Mun araq ruen ujian tiang pelungguh, mun araq ruen kesulitan tiang pelungguh, kembali tulak ke baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau nike wah lueq dan uji, wah lueq dan dicoba. Bayangan jamaah dirahmati Allah, Nabi sendeqman lahir, meninggal bapaq. Setelah lahir Kanjeng Baginda Nabi, kebele isiq inaq, ndeq mauq nyusu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa bahasa halus nyusu? Nyusu? Araq halusan. Mun kanak mangkin jaq mimiq base. Nyunyuq base. Nah, hampir sebase malus. Ndaq separan, tuan guru belang, lau. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum lahir diuji dengan ayahnya meninggal dunia. Setelah lahir, nggak sempat ridha'ah atau belum nyusu pada ibunya, kepetean, inaq susuan. Ternyata kata ulama jamaah, memang kebiasaan dengan Arab itu kalau araq kanak lahir, ya kepetean ibu susuan. Ternyata di dalam fikih endah, hukum syariat tiang pelungguh, saq wajib penyusu kanak nike adalah amaq. Sai wajib susuan kanak? Amaq, ndeq inaq. Mbe tao nyusu leq amaq? Jari neng endeng-endeng jamaah bini, endeng-endeng, bau laraq ngadot-ngadot, ya. Saq aran penyusu kanak nike kewajiban amaq, ndeq kewajiban inaq. Mun araq inaq pesusu kanak, mauq pahale sunat beleq belaq. Sengaq saq penyusu kanak nike kewajiban amaq. Kanggo pegang inaq tu tao nyusu saq lain. Ya ampun, misal, ampure jamaah nggih. Misal sekire araq jamaah bini bedoe kanak kocet, baruq nganak. Muq kemalem jam 12, anak saq kocet kene aeq, aeq, saq amaqan kene au, au. Kire-kire jamaah bini mbe yang pejuluq? Anak. Eh, rambut rake doang nike. Anu rambut rake doang. Tiang pelungguh lemaq, mun araq ruen bedoe bije, mun kekae nganak, anak saq kodeq kance saq toaq, pejuluq saq toaq juluq. Nah, hukum fikih nike. Ndeq paran jaq ngarang-ngarang. Sengaq saq mun penyusu kanak nike hukum sunat. Mun penyusu saq toaq nike hukum luar. No. Dengan bagus-bagus. La ilaha illallah. Lueq salaq jamaah. Ni nangis anak, nangis amaq. Lalu pejuluq anak. Jelas. Belahan. No, saq toaq no, di nini ngoneq lalu nangis. Asal jamaah minum pecik irung dulu ni. La ilaha illallah. Pelih. Lueq dengan jamaah bini pelih leq bab nike. Misal jamaah baraq nike terjadi, laguq ndeq araq ya terjadi. Maksudne bekihan amaq angke kanak. Eh, ben nie pinaq nu masih serubuan. Oh, bagian laut tok ngaji, bagian daye tok ngaji, wi apo ni jamaah? Bahas baraq nike. Eh, penyusu dua atau guru ni. Pada sekolah ni. La ilaha illallah. Laguq jamaah ampure, ampure, agung-agung sin ampure. Misal naraq terjadi baraq nike, nggih. Misal naraq dengan penyusu juluq anak. Mu mate semamen gara-gara telah melek, maka tiang pelungguh ahli nerake. Sengaq saq kembe, wah pejuluq sunat daripada wajib. Adeq pejuluq. Laguq ndeq araq, wah silaq nggih. Araq baraq nike, bekihan amaq angke kanak. Anu, jangan terlalu. Nggih. Sebagai pemberitahuan. Jadi kebermanfaat tiang pelungguh tulak, tulak. Mbe jari bermanfaat tulak? Ojok ruen Kanjeng Baginda Nabi. Kehidupan yang baik tulak leman qudwah kehidupan Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, jamaah, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadis, "Al-haya'u minal iman," rawahul Bukhari. Teajah akhlak endah siq Kanjeng Baginda Nabi selain jari manusie terbagus, terbaik, itu tiang pelungguh jari dengan beriman harus bedoe sifat lile. Tiang pelungguh jari dengan beriman harus bedoe sifat lile malu. Ndeq kanggo songelan, ndeq kanggo kejengehan. Ni ndeq naraq lile malu. Jamaah laki, laki-laki harus memiliki rasa malu. Mbe ruen rase malu teajah siq Kanjeng Baginda Nabi? Laeq sopoq jelo Kanjeng Baginda Nabi, jamaah, ketike taek Ka'bah, kesekitan ruen betis, sugul lembek kenyet Kanjeng Baginda Nabi. Mangkin jamaah laki ndeq betis doang kesekitan. Lantong-lantong jengkun, lantong-lantong boset, mun sembahyang kawih kereng doang, ndeq bekelambi. No. Tiang pelungguh harus memiliki rasa malu. Makanya rasa malu nike tebagi jari telu siq ulama, al-haya'u li nafsik, wal haya'u li ghairik, wal haya'u li rabbik. Rase lile malu saq teajah siq Rasulullah nike tebagi jari telu. Lile ojok diriq mesaq. Lile ojok ruen dengan lain. Saq ketelu lile ojok Neneq Kaji. Berembe care jaq lile leq diriq? Lile leq diriq, jamaah, laeq leq alam malakut teketuan siq Allah Taala. Hal ana rabbukum, aku tu Neneq. Alastu rabbikum, apakah aku tetu aku Neneq? Bala syahidna, umat tiang pelungguh. Tetu side Neneq base. Lile diriq saq wah bersyahadat Allah Taala Neneq, mangkin irup harus tetep taat ojok Allah Taala. Lile gitaq diriq saq tekican bernafas. Lile tekican diriq, tekican ruen nikmat-nikmat, laguq kurang entan tao bersyukur, kurang entan tao beribadah. Maka tiang pelungguh nike harus lile gitaq diriq. Lile gitaq diriq saq kurang amal. Lile gitaq diriq saq lemaq yaq nganjeng leq arepan Allah Taala fardan, fardan, mesaq-mesaq. Nike artin lile leq diriq mesaq. Lile saq kedue adalah li ghairika, adeq tao bedoe lile leq semeton jari, leq dengan lain. Ni separo jamaah bini kawen beli kereng putri kembar aji 900, laguq berutang. Kesolah telekung inaq tuan tie, uni laguq ruen ali-ali, ruen kalong, rereh ruen kalong ali-ali, laguq beru. Niki, apik-apik jamaah. Lile leq dengan jamaah ape yang muni tekene, ndeq yaq tajun, ndeq tolok. Ruen tie beli montor, uni laguq ngeredit, uni. Tie ruen kalong, ruen kereng, laguq berutang. Araqan tekawih kereng-kereng bedah tetampel jamaah, laguq ndeq beru. Daripade bedoe kelambi jubah telekung kereng londong, solah laguq beru. Lile leq dengan lain. Berembe care lile leq dengan lain endah jamaah? Tiang pelungguh jaga-jaga akhlak. Tao-tao beruni saq solah, tao beruni saq bagus, bertaamul, berhubungan kance manusie dengan care-care saq solah. Ye tande ruen tiang pelungguh saq lile ojok dengan lain. Ye saq tesebut al-haya'u li ghairi. Saq ketelun, al-haya'u li rabbik, lile malu leq Allah Taala, tiang pelungguh. Tiang pelungguh kelueqan ndeq naraq lile ojok Allah Taala. Mun lalo begawe jaq kepeaq gincu, jamaah. Kengoneq berjam, mbe ruen kelambi saq paling solah kawih lalo begawe, lalo nyokolah. Laguq mun giliran bedait kance Allah Taala, jaq telekung, betai gelegit. Beda sebedah-bedah no. Menu juaq laki bini, laki apa? Jamaah laki dan bini. Araq doang kan, Pak? Berarti menunjukkan tiang pelungguh nike kurang antar pedoe lile jok seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyaklah malu, karena al-haya'u minal iman. Sungguhnya malu ini adalah bagian dari keimanan. Laeq jamaah. Araq aran Sayyidina Umar. Sai aran? Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nike ketika jari Amirul Mukminin, jari raja, jari presiden. Ketika jari presiden, beliau jamaah ndeq doe ruan jubah pakaian apa. Mun araq ruan bedoe kepeng, langsung lalo serah jok dengan saq membutuhkan. Ndeq baraq pemerintah mangkin, pesugih diri, belet mesaq kepeng tu. Betul, betul. Mun Sayyidina Umar laeq, mun Sayyidina Abu Bakar, ndeq uwah semel ya sebut ruan kepeng menaq, melainkan disebarkan untuk kemanfaatan. Mangkin dia jangkar 300, 400 triliun, besi blak kepeng. Sayyidina Umar laeq jamaah, bukan hanya presiden leq Madinah, leq kota Arab, tetapi menjadi presiden seluruh kaum muslimin. Mun bedoen bije aran Abdullah ibnu Umar, sai pasengan? Abdullah ibnu Amar aran bije. Masih kodeq kayak Abdullah ibnu Umar. Uya bedah jubah. Nane jaq kaling jadi presiden, no? Baru kadus doang jadi amaq, baraq ruan dengan lebaran doang, ruan bilang jelo. Bedah jubah jamaah. Maraq jaq kanak kampung ni toloq siq batur, jubah kelambi, bedah jubah tie, bedah jubah tie. Mun nangis, kaye. Nangis Abdullah bin Umar nike pelai ojok amaq. Pelai ojok amaq, kaye amaq, bedah jubah, bedah jubah. Saran amaq jamaah. Saran angen toaq jamaah. Saran angen inaq amaq jamaah. Jumati, jual awak, pokok sakeleq kanak. Muape ni Sayyidina Umar, Sayyidina Umar? Eh, tadi endot julu, balu sigaq kepeng base. Lalu sigaq kepeng, mbe lain sigaq kepeng, to Baitul Mal aran. Dateng-dateng to Baitul Mal, mun nyigaq sigaq kepeng, mun ni nape ni tekene siq dengan saq jari jagaq kepeng nike, "Hal arafta annaka ta'isyu ghadan?" Tetu yakin yaq irup lemaq aru menu Umar, ni tekene. Mun meq tao yakin entah meq masih irup lemaq aru jaq. Ya ampun, ya ben sigaq kepeng. Aku lemaq gaji setaun, apa, bulan muri tu gede. Angkaq yakin kita diri meq masih irup lemaq aru ni. Ulile Sayyidina Umar jamaah jangkar nendeq bani tulak malik lalu sigaq ke. Tiang pelungguh, ya la ilaha illallah, mangkin araq aran Bank Mekar aran. Araq aran Bank Ngengkeng aran. Apa yang dah aran? Bank Rontok, macam aran, bank-bank. Ya, ahlan wa sahlan wa marhaban. Ya, Guru Jablum. Semoga beliau sehat walafiat. Salam, ahlan wa sahlan. No. Bekah baru pengajian. Hah? No, ruan Sayyidina Umar ya sigaq kepeng, ndeq semel jamaah. Mun adeq ruan bije saq bengkang, ruan jubah gorong beriangan jubah isiq bedoe sipat tiang pelungguh bedoe dengan nine mangkin teseang siq semame, besiaq kance ipar, besiaq kance mentoaq, gare-gare lueq lalo ton angkat utang. Eh, sili ribut. Gare-gare dan dengan bedoe kereng putri kembar, mele beli putri kembar. Batur beli kulkas, mele beli kulkas, padahal dia ngarak ke. Bedoe rase di malu. Itulah Sayyidina Umar. Mbe ruan sipat malu tajah leq kalangan sayyidah para ummul mukminin. Araq sebiniqan Kanjeng Baginda Nabi pasengan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha nike jamaah, ketika meninggal selakian, mun temakaman nedo dalem balen, temakaman. Tiang pelungguh mun mate semame mele tekuburan dalem balen. Mele. Aneh jamaah lagi ndare beda tekangen. Mun Kanjeng Baginda Nabi laeq meninggal jamaah mun tekuburan to dalem balen. Ketika ninggal, meninggal semamen, meninggal amaan. Tekuburan leq dalem bale. Ketika meninggal amaq, meninggal semame, tekuburan leq dalem bale, banin bukaq jilbab. Banin bukaq aurat, leq dalem bale, sengaq saq semame kance amaq. Laguq ketika meninggal Sayyidina Umar, tepoloq to leq deket Kanjeng Baginda Nabi, diriwayatkan Sayyidah Aisyah nike, ndeqn uwah monyan, ruen bulun seuat eleq dalem bale, isiq lile eleq ruen Sayyidina Umar, saq ndeq ie keluarge padahal wah mate leq dalem kubur. Tiang pelungguh mangkin bedoe bije jari nine, bempar-empar bulun, lalon berondeng, lalon sporting, bareh bempar-empar, eh, adiq-adiq saq nine. Eh, dengan toaq saq bedoe bije jari nine. Suruq jagaq-jagaq aurat, leman kodeq ajah bekerudung, sengaq sesampun tebaraq siq Kanjeng Baginda Nabi, sale sekeq dengan nine saq teganteng siq rante lemaq leq api nerake, bulu saq tegantung siq api nerake, berkat siq bau dunie, ndeq uwah tao jagaq aurat. No, ruen Sayyidah Aisyah siq lile jamaah. Mbe leman dateng leman lile, dateng nendah leman Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Bijen sekeq-sekeq Kanjeng Baginda Nabi. Nabi basen sopoq jelo, baraq ruen ie nangis ruen Fatimah Az-Zahra. Kembe susah Fatimah, unin teketuan. Ndeq susah siq mate, ndeq susah yaq tulak ojok Allah Taala. Samun susahan siq Fatimah Az-Zahra, ketika mate, mun tebedeng isiq kain kapan, mumonyan ruen lekok-lekok awak jamaah. Mangkin ruen manusie jamaah, mun lalo nyongkolan peloteq julu, peloteq muri. Tiang mun leq bagian Lombok Tengah, unin wayen bilang jelo dengan nyongkolan. Ni doang ngelolek niat lalo nyongkolan. Mun ruen manusie saq nyongkolan jamaah, oleq ngaji, wah lueq bepahale, wah lueq bepahale bace hadis, ceramah dan lain-lain. Mubareh lalo goleq muk macet siq dengan nyongkol. Wah, sopoq jelo oleq ngaji, soleh idap. Beleq pahale idap. Oleq-oleq ngaji muk macet isiq dengan nyongkolan. Muakan ndeq naraq lile lalo tukang joget tu ngebor leq julu. Ndeq ke andang julu jamaah, bareh muk lamper batur. Andang ke julu janupih, side begerapakan pahale. Unang ndeq ape, becik-icik, begitu. La ilaha illallah. Ye, wah ruen manusie semakin akhir zaman, wah ndeq naraq lile malu. Tiang pelungguh. Jagaq-jagaq ruen sifat malu nike. Malu leq diriq tiang pelungguh saq yaq tulak ojok Allah Taala. Malu leq tiang pelungguh leq batur semeton jari, adeq bedoe sifat lile malu. Laguq basen ulama, enggaq taoq ndeq kanggo lile malu. Babut to'ah. Mun bab ketaatan, jaq ndeq kanggo lile malu. Mun araq dengan kene, "Eh, aku jaq lile kelalo ngaji, batu macam." Ndeq ie taoq saq lile nike leq perkare-perkare saq ndeq bagus. Lile gaweq maksiat, lile gaweq ruen, nggih kelalean. Mun lalo ngaji, lalo sembahyang, gaweq-gaweq kesolahan, jaq ndeq kanggo lile. Guru kelaeq aran Syekh Saifur Rahman. Napi basen al-haya'u fit ta'ah, mun araq dengan lile leq dalem ketaatan, dengan nike jahlun murakkab basen guru. Mun araq dengan lile gaweq kesolahan, berarti ie tegolongan jari dengan bodo belok. Bin bodo, bin belok. Pendek nike, kembe kanak bajang, ndeq araq beruang dengan ngaji ndeq semal. Oh, berarti ie bodo belok. Kembe ndeq taek ke masjid, kembe ndeq berjamaah, ie lile, berarti bodo belok. Taoq tajah lile siq Kanjeng Baginda Nabi, leq perkare-perkare saq lenge. Laguq mun perkare taat, jaq, yaq bareng-bareng songel. Songel besalam kance para tuan guru, songel mun ngaji tokol paling julu, songel mun lalo berjamaah nike paling julu dateng, songel lalo lepas ruen besedekah. Songel, songel, leq perkare kebaikan, hum Mereka adalah orang-orang minan najihin, dengan-dengan saq tegolong berhasil. Nah, semoga tiang pelungguh jamaah dirahmati Allah menjadi orang-orang yang berhasil. Amin ya rabbal alamin. Laguq araq mangkin jauq oleh-oleh nike jamaah. Nike mujawab kitab aran kitab I'anatut Talibin. Leq dalem kitab nike, lemaq tiang pelungguh mun araq ruen mate inaqte, mate amaqte, mate semeton jari. Ternyate leq kitab I'anatut Talibin bab sholat alal mayit nike, tebaseang lemaq mun lalo ojok kubur, hingge saq tekuburan mayit nike, lalo bait kerepuk. Lalo bait tanaq. Mun berembe entan, aqra alaihi, baceang leq tanaq nike surah Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr. Bace Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadr, wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr sampai akhir. Pire kali? Pituq kali. Bacen pituq kali leq tanaq nike, muq bebes. Bebes leq atas kubur, basen leq kitab nike, bagi dengan saq gaweq ruen amalan nike, dengan leq dalem kubur nike ndeq miaq tekenaq, ndeq miaq bau bakar isiq ruen azab kubur. Wah, dengah pirengan nike? Lemaq aru, lemaq aru. Saq wah mate dengan toaq, saq wah mate semeton jari, lupaq gaweq amalan nike. Lemaq aru atau lemaq Jumat, mun bareng-bareng lalo ojok kubur, gaweq nike. Lalo demak telepoken, baceang, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahrin, tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi idzni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr." Bace pituq kali, tiup, muq bebes kubur nike. Basen ulama leq kitab nike, dengan saq leq dalem kubur, ndeq miaq bakar isiq azab kubur. Semoga amalan nike, mun ndeq percaye bukaq kitab I'anatut Talibin, jemaah. Insyaallah, mudahan saq napi sampean baruq sebagai ilmu yang barokah. Adeq tekican tiang pelungguh endah, nggih, napi saq mut gaweq jelo mangkin nike terhitung sebagai amal ibadah. Dan semoga tiang pelungguh meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Bulan Syawal nike, jamaah yang dirahmati Allah, adalah bulan ye taoq dengan sunat merariq. Nih. Wah, dengah nike? Sunat dengan bulan Syawal merariq. Mbe dalilen? Mbe ruen? Contoh, dateng leman Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Napi basen Sayyidah Aisyah, sebiniqan Nabi saq paling bajangen, sebiniqan Nabi saq paling engesen. Sampai disebut dengan Humaira. Sampai-sampai beaq sangkem siq engesen. Mun te jauq ruen sampai-sampai kali mereng ruen, ya. Nah, napi basen beliau, nggih, tiang nike merariq kance Kanjeng Baginda Nabi leq bulan Syawal, muk tebarengin siq Nabi leq bulan Syawal. Maka tiang pelungguh maraq ruen balu-balu nu deh. Nggih, penoq. Nggih. Bapak-bapak, mun araq ruen bije jarim, saq waye-waye neq merariq, sunat teperariq leq bulan Syawal. Tabarukan, yaq bait barokah leman Kanjeng Baginda Nabi saq persunting atau saq merariq kance Sayyidah Aisyah leq bulan Syawal. Maka sai saq mele pite-pite jodoh, piten leq bulan Syawal. Adit mauq pahale sun. Nah, muq mangkin yaq bahas tentang lime perkare. Basen gurun tiang, pasengan beliau adalah Al-Alimul Allamah Syekh Sulaiman Ar-Ruhaili, pasengan beliau. Nike ulama beleq leq Mekah Al-Mukarramah, Mekah Madinah taoqn ngajahan beliau. Napi basen beliau, "Ihdzar nikah khamsah." Eh, jamaah bini, enget nendeqn bae araq ruen lime perkare leq menantum, jamaah. Jamaah laki, mun bedoe bije jari, nendeqn bae araq lime perkare, lime sipat eleq menantum. Mbe ruen lime perkare, mbe ruen lime sipat? Saq pertamen basen beliau, annanah, wa hannanah, wa haddaqah, wa barraqah, wa syaddaqah. Ye ruen istilah sipat-sipat dengan nine saq santer siq lengen, kance sipat-sipat dengan nine saq tekuih tekangen siq api nerake. La ilaha illallah. Milim tekangen siq api nerake? De. Adeq tekangen doang siq ahli sur. Nah, mu pirengan bagus-bagus nendeqn bae ngandot-ngandot, bareh burung ketundang malik. Sanget teler-teler, ngetik-ngetik ruen elor, ndodon. Perhatian, adeq nendeq tebae jari dengan nine tekangen siq api nerake. Mbe ruen saq pertamen, annanah. Napi? Annanah. Napi artin annanah? La yarda bi syai' bi wajhi zaujiha, wa bi ahwali zaujiha, wa bi qarabati zaujiha. Dengan nine saq santer siq lengen, dengan nine saq tekangen siq api nerake adalah dengan nine saq ndeqn wah rede ruen gitaq muen semamen. Ih, aku lemaq merariq, gitaq ruen kamu nu cerebik doang segitaq, munin kene semamen. Aku me bulat lalo unin ndeq wah demen gitaq side unin. Mun lalo begawe, lalo begawe mesaqan. Ndeqn rede buye ruen muen sema. Wa ahwali zaujiha, ruen keadaan pendait semamen. Hei, isin susah doang. Ye wah ruen kemerariq kance side ni, unin. Wa qarabati zaujiha, ndeqn rede eleq ruen keluarge jarin semamen. Bareh pelihn kance mentoan. Nu gitaq ruen inaq menu, unin. Padahal inaqan semamen, inaqan ite endah, jamaah. Ndeqt kanggo bedean, mun wah ie inaq semamen te, ndeqn kanggo bede, adeqn pade doang tat ape inaq kance mentoq. Ni ini gitaq ruen inaq menu akan, ayo cerewet lalo unin. Hei, kepengerumun unin sambil sebecerbikan. Ndeqt kanggo. Mbe ntat kani separo jaq lalang seminggu lalo jok bale ninaqan. Ape saq mauq ndoe karaqan, lalo doang atongan ninaqan. Laguq mu mentoaqan jaq kelaqan manok doang nyangkar kesaruq keserak. Isi ambu. Araq idap tetundang malik ni jaq. Kesaruq keserak, kaye mentoaqan. Isi entan kelaq ruen jangan, kelaq manok, mane-manen kupak manok nu ndeqn araq dateng. La ilaha illallah. Maka mun araq sipat baraq nike tesebut aran annanah, dengan nine saq tekangen siq api nerake. Ndeqn araq leq nike jaq tol angko don araq. Doen. Nggih, baruq sekeq nike. Araq bau liwat budahan. Mun araq bau tame, adeq kerisaq diriq. Nendeq bae jari dengan nine saq tekangen siq api nerake. Saq keduen, sipat dengan nine saq lengeq lalo aran hannanah. Napi aran? Hannanah. Napi artin hannanah? Allati tahtal anin ila zaujiha. Nggih. Dengan nine saq lueq mengeluh. Ngeluh doang. Teben belanje 100, 100 japaq aku nin. Satak dengan nin. Teben satak, munin 300 nin. Daran tan syukur. Napi jaq ruen keadaan irup mun keluhin doang. Nggih, ndeqn araq entan rede, entan gitaq diriqn. Ngeluh ne doang. Maka nike sipat saq santer sin temeriq siq Allah Taala. Rede-rede entan jari manusie nggih jamaah. Ye entan irup nggih, khalaqal insanu fi kabad, malik Allah Taala. Wah mule ye mun dengan beriman teciptaan jari manusie, eaq lueq entan tujiq leq baun dun. Mut mele seneng jale maq. Tu dalem akhirat tot seneng. Ha nike baruq due. Nendeq girang ngeluh. Saq ketelun, wa haddaqoh. Napi aran? Wa haddaqoh. Napi artin wa haddaqoh ni? "Hiyallati tarmi bi ainiha bi kulli syai." Dengan nine saq celingah laloq batun maten. Base kasar nike. Aran je ie basen dengan langkung, dengan mujur. Mun tiang pelungguh nike jaq celingah laloq penyerminan, penentengan. Ape base alus celingah? Hah? Celingah, celingah kenang. Oh, nggih, celingah, wah pade silaq nggih. Ye celingah laloq mbe ruen dengan nine celingah, ndeqn tao meroq batun maten. Yu ni dengan mujur nike. Lalo ntiraq, lalo ngayo, baruq saq nyelepoq. Jam dengan bih sin gitaq, ruen pawon dengan bih sin gitaq, ruen gelang dengan bih sin gitaq, ruen teras dengan, ruen tipah dengan, ubareh oleq-oleq camut. 10 taun ke merariq kance side, dengan wah solah balen, aku masih robek balen kunin. Dengan 10 taun ke merariq kance side, dengan wah beaq-beaq, ruen gelang, nanu, aku 10 taun, gelang-gelang, tondang-tondang ndeqn araq kunin. Hei, ngerumun ngeramen. Isiq lueq laloq entan celingah. Maka tajah siq Kanjeng Baginda Nabi jamaah, nine mame nike jaq nendeq celingah laloq. Mun base tasawuf penjaq nike qabdil basar, lueq laloq, lueq-lueq entan jagaq penen. Mun dengan laeq jaq jamaah ndeqn araq isine lueq laloq kemeleqn. Aran jaq enggaq-enggaq doang ruen dunie. Mun mangkin jaq subhanallah. Lalo entaek jo masjid lalo lebaran. Gitaqan kanan, ih, kesolah bordir nunin. Gitaq andang kiri, ih, kesolah warne nunin. Bareh oleq-oleqn mun susah terus. Kembeqm susah? Kan jaq wah besalam-salam baruq. Kesolah ruen telkung Inaq Dijah nunin. Akan ya solah laloq ruen anu kelambi Inaq Senah nunin. Hei, araq-araq Inaq Senah deh. Araq-araq Inaq Dijah deh. Ah, contoh jamaah nggih. Ih. Telang ruen nikmaten. Padahal selemari, telu lemari, jangker empat lemari, ruen kelambi ento balen. Ndeqn araq ruen saq selemari nu isiq ruen nyeleng laloq ruen kelambin, ruen telkung Inaq Dijah. Sengaq senapi nike lueq laloq entan celingah. Angkaq mun dengan nine sampun tiang laloq joq Mataram. Nggih, mun jauh-jauh lah senine-senine kan. Mun dengan nine wah mulie sipat njae ndah laguq kurangin. Bareh segaluh-galuh ruen mall ni. Bih sin lalo peleqn, ndeqn araq tebeli ape nu? La ilaha illallah. Isiq demen laloq begitaq atau nyerminan. Jaga, adin ndeq lueq laloq entan. Mun wah dengan ndeq tao jagaq penyerminan jamaah, lueq entan ndeq tao bersyukur. Telang ruen nikmat nike lueq laloq entan nongaq. Tajah siq Kanjeng Baginda Nabi. Dalam hadis Kanjeng Baginda Nabi menyebutkan, nggih, mun eleq perkare dunie, basen beliau, "Unzur ila asfalu minkum, ay unzur ila adna minkum," basen Baginda Nabi. Mun perkare dunie nendeq menongaq laloq bareh kedan tokem, lueqan tat nunduk. Mut bedoe mobil, alhamdulillah, dengan doang montor. Beduit montor, alhamdulillah, dengan doang sempedah. Beduit sempedah, alhamdulillah, dengan doang lam. Beduit taut lampaq, alhamdulillah, dengan doang kepaq, nenu. Tekican tekepaq, alhamdulillah, dengan doang pelot, nenu. Maka tiang pelungguh masih tekican ruen umur, berarti Allah Ta'ala kayun ojok tiang pelungguh, yaq kumpulan ruen isin loang kubur. Maka nendeq behe tame jamaah, eleq sipat saq ketelu nike saq tesebut aran haddaqah, sipat dengan nine saq lueq laloq entan celingah penyerminan atau batun ma. Nggih. Kone kasar laloq Tuan Guru. Iye base dengan mujur nike. Nah, sipat saq keempat. Perhatian bagus-bagus. Sipat saq keempat adalah barrokoh. Napi aren? Barrokoh. Sipat saq barrokoh nike, nggih, barrokoh tashtaghilu binafsiha faqat. Dengan nine saq enggaqan sin repot diriq mesaqan doang, jamaah. Lueq mangkin terjadi dengan nine mangkin. Meriap, ndin tao meriap. Nggih, semamen, periapan din, binaan din, kupi semamen. Mun ie enggaq ntan tao, besekineker. Ruen ajin bulun maten 500 ribu. Ruen ajin isin bekincu 600 ribu. Ajin alis aji 100 ribu. Muq bareh ketike ne lalo begawe kance semamen. Bejam-bejam napeq din tu julun kace. Aneh kembe jelapan aneh dengan wah tebilin anu, bareh ndeqman jari alis. Aneh kembe jelapan aneh semamen wah selese, bareh ndeqman jari ruen kincu. Mun menu kanggon dengan nine besolah-solah jamaah kanggon santer dianjurkan, santer diperintahkan, ye aran tazayyun. Laguq nie enggaq doang tan rumu dirin, mu semamen je bulat letak, ambun kelelek, berambun telabah ngengoh. Bareh tegonceng si semamen, mu sai tie sai unin, angkaq semamen keni unin, kaye mu senine je solah enges, mu semamen je kecopong nuah beaq. Ruen belong nuah borek wah bedah tu. Mu kaling-kaling ne terumu. Padahal tajah jamaah bini, silaq bertazayyun, peenges diriq silaq adeq tekangen dah si semamen. Laguq nendeq me arumu diqm doang. Pandiq sekali due semamem. Wah, pandiq semamem. Araq dalil nike, napi basen Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, "Sopoq jelo aku wah mandiq sekeq bak kance Nabi," basen. Wah mandiq sekeq bak. Jaoq, aleman sunah jamaah nike. Jamaah laki wah temandiq siq sebiniqan. La ilaha illallah. Bareh oleq-oleq em jaq pandiq nente. Osoken. Nie doang ngosokan edin. Kanggo saling osok. Ye entat teperentah siq agame nu. Ni nie jejeng kermone sin pandiq din semamen je la ilaha illallah. Nampel tingkingin. Ruen kuning ting kentoken. Pandiq sekali semamen tenu ye entat tesunahan siq Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laguq saq bedoe semame pandiq. Ni je bareh oleq-oleq ni sunat pandiq semamen. Semamen batur lon pandiq. Semamen, adeq semamen. Araq jaq nu lueq pelakor nane mangkin nggih. Nah, semame saq bedoe semame pandiq. Karena itu adalah sunnah baginda Nabi. Ye saq tesebut aran tashtaghilu binafsiha paqat. Enggaq sin repot, isin baduk mesaqne doang. Semamen jaq lapah gaong ndin wah pikir. Ngupi, satuan edin kupi. Mangan, agian din nasi. Kadang-kadang dengan mame nane, nine mbeh ge lain lalo mejeng. Mun ie kaye mun periapan, edin seduh mi. Barokoh nike sipat dengan nine saq tekangen siq api nerake. Alhamdulillah tiang jamaah nike muk jauqan bijem selame merariq tetep tiang tepedulang ke doang ngentak mangan. To atas nare doang, to nasi piring keno. Sengaq segirang kejaun pengaji mu pegedok sengaje ke. Ah, den taon tan rumuq sema. Nah, tiang pelungguh silaq bareh pati. Karena sopoq jelo enget tiang leq sopoq hadis. Nabi jangken ngaji baraq nike. Mun laeq leq zaman Nabi dengan mame leq julu. Mun dengan nine leq muri berhijabkan tirai. Napi base Nabi, dengan mame pahale beleq lalo bejumat, dengan mame pahale beleq lalo berjihad, dengan mame pahale beleq lalo perang, dengan mame pahale beleq lalo musapir. Mun daraq bae tesebut dengan nine. Muaraq sopoq dengan nine angkat imen. "Ya Rasulullah," unin, mun celingah sahabat. Ih, kebani angkat imen dengan nine die. Maka-maka napi base jamaah saq nine nike, "Oh Rasulullah, mum sebut beleq lalo pahale dengan mame lalo bejumat, lalo musapir, lalo perang, mu ite dengan nine mbe langat mauq pahale?" base. Napi basen Kanjeng Baginda Nabi, pahalen dengan mame saq lalo berjihad, pahalen dengan mame saq lalo bejumat, pahalen dengan mame saq lalo musapir, yaq mauq bungkul-bungkul ndeq naraq entan yaq tekurangi siq Allah Taala, cukup taat leq dengan mame. Selame ndeq teperentah leq saq lenge, selame ndeq telanjak, selame ndeq tekepak, mun masih teperentah saq bagus-bagus siq semame jaq, taat em doang leq dengan mame, nike adalah ie syarat sebab mauq selapuq ruen pahale. Mauq tame surge leman selapuq lawang no. Maka nendeq ne baraq dengan mangkin, nggih. Mun mele merariq kance dengan nine saq tao meriap, jaq merariq no kance pembantu ni. Ndeq ie jamaah. Walaupun ndeq ie jari tugas kewajiban jamaah bini, laguq ie langan mauq pahale paling, dengan nine saq tiup ruen kompor jangken ngitik aiq maten, ie jari pedaq api nerake. Dengan nine saq jangken bakat ruen ime isin gecok sebie, ie isin jari sebab jaoq leman api nerake. Dengan nine saq sabar giliq ragi jangken ngeritik ruen keringet, ruen embeken, ie jari syarat sebab haram awak neq tame api nerake. No. Mangka tiang pelungguh jamaah laki, jamaah bini, mun bedoe bije jari nine ie entan pajar, eh baiq, ndeq miaq tetep kance aku baiq. Lemaq yam jari anak dengan baiq, yam jari meleq dengan baiq, yam momot leq balen dengan baiq, muq tao-tao meriri. Adem tao-tao nyapu, adem tao-tao meriap. Laguq Tuan Guru nggaq nggek nanak kenine selain jaq mame doang. Ie entan dengan kangen bije jarin. Adem tao doang, ajah adem tao meriap, jamaah. Adem tao meriri. Ndaqan saq lemaq menu entan tunah kangen, ndeq mben meriri, ndeq mben nyapu, ndeq mben meriap. Lemaq to balen dengan, bilang jelon, yaq besiaq kance mentoaqan. Bilang jelon, yaq saling lanjak kance semamen. Maka tiang pelungguh saq mangkin bedoe bije jari bai baloq, baiq leman kodeq berajah. Mane-manen kelaq manis, mane-manen pinaq beroq, adin taon tan langan pete ruen surge, ruen pahale saq beleq-beleq nike. Nah, nike ruen sipat barokoh lenge gati ruen dengan nine saq sibuk leq diriq mesaqan, ndin tao rumuq ruen keluarge. Saq terakhir adalah syaddakoh. Napi? Syaddakoh. Napi artin syaddakoh? Katsirul kalam. Dengan nine saq lueq laloq entan muni, jamaah ni. Lueq laloq bemuni, tokol bareh to leq warung, "Eq lalo beli vaksin," no nien. "Eq lalo beli vaksin." Dateng to warung, mauq ne doang, nyepon berembe cerite nani. Angkaq ie no nunin, oleq semame nin, beli mobil, araq ruen beaq-beaq gelang laguq, ie berutang cerite no nin. Ke beaq kincu nin laguq, bedeket coba kincu leq gigi no nin. Araq doang, yan ra? Katsirul kalam, dengan nine saq lueq laloq entan muni. Ndeq kanggo lueq laloq entan muni jamaah bini. Nggih, adeq jagaq-jagaq. Nggih, sengaq saq aran al-lisan nike salamatul insan fi hifzil lisan. Selamet manusie mun wah tao jagaq ruen ladengan atau elaqan nike. Jagaq-jagaq. Inget tiang ada sopoq kisah dari salafuna soleh. Araq sopoq seh, napi basen seh nike? "Ya auladi, murid-murid," ke basen. Nane yaq bagi manok pade sekeq. Bagi manok pade sekeq. Mun lalo gorok ne tu. Bareh inggas mesaq gorok, entulak ke melemaq aru, jauqang ke ape saq paling solahan. Eleq manok, ye beng ke. Tegorok manok nike, araq saq dateng jok guru, jauq daden manok. Araq saq jauq empung manok, araq saq jauq macem-macem jauq. Mu araq sopoq murid jaq ketike dateng kocet kresek. Napi isin leq kresek nike? Enggaqan due isin. Elaq manok kance aten manok. Mu saq lain-lain jaq araq jauq empung, araq jauq dade, mun ie jaq elaq manok kance aten. Malik ente bagi manok siq gurun. Aneh. Malik gorokaq manok tie mulai maq aru jaq jauqang keruen ape saq paling lengeq neleq manok tie. Tetu datengen malik, saq lain jaq araq jauq empedu, araq jauq nae, araq jauq tain manok. Nggih, paling lengeq dengan tesuruh jauq. Mun saq murid saq sekeqan nike jaq maka-makaan tebukaq ruen kresek, malik ken jauq elaq manok dait aten, mun tepetokol baraq nike jamaah napi basen gurun, saq paling kenaq mun jauqang adalah murid ke saq jauq elaq manok dait aten manok. Sengaq saq sebaik-baik manusia adalah manusia yang dapat menjaga lisan dan hatinya. Dan seburuk-buruk manusia adalah manusia yang tidak dapat, ya, menjaga lisan dan hatinya. No, maka jaga-jaga lah dengan tiang pelungguh jamaah nggih, agar tiang pelungguh nike nggih selamet leman ruen lime sipat dengan nine saq tebenci kance saq tebenci siq surge, kance saq tekangen siq api nerake. Alhamdulillah. Mudahan ndaraq tame nggih. Mun araq tame jaq eat bekerise. Muq mangkin yaq tutup siq pengajian isiq wirid. Rue-ruen umur-umur tiang pelungguh nike jamaah waye-wayen tiaq beramal amalan. Ndaraq siq terepot. Karena kullu insan yajri ila mautih, selapuq manusie nike jangket pelai ojok loang kubur jamaah. Tiang pelungguh nike jangket pelai doang. Bet lai pelai jamaah. To loang kubur. Lemaq mutuah mate, peteng dendeng ndeq naraq dilah yaq petenang tandur. Ndaraq tipah jari kasur tuh. Ndaraq batur kance saling tutur, sepi seweng jamaah. Maka tiang pelungguh jangket pelai jok loang kubur, sendeq teman tame jok loang kubur nike Allah Taala sampun bebase. Nggih, al mautu ya'ti baghtatan, tesambut siq kaul ulama, wal qabru sundukul amal. Inget jamaah, tiang pelungguh miat mate, muq yaq tame jok loang kubur, kubur nike ye jari pencelengan tiang pelungguh. Muq mangkin yaq bagi meruen amalan isiq-isiq ruen loang kubur. Saq pertamen, amalan nike adalah amalan dengan sugih. Kayun sugih jamaah? Adeqn saq jelap jari ruen majelis te. Adeqn jelap bekeramik ruen majelis te. Adeqn sugih ruen para tuan guru, para ulama te nggih. Napi amalan-amalan nike tiang terimaq leq gurun tiang. Gurun tiang aran Habib Zain bin Smith. Nah, araq kitab murid nike aran kitab Taqriratus Sariyah, angkat, Ustaz. Nah, no. Nike murid ngarang. Araq aran hadis Jibril, araq aran kitab Nahu, araq aran Futuhus Surur dan lain-lain. Nah, murid doang wah ulama, apalagi ni guru ni si pengarang kitab nike. Napi basen beliau, sai-sai saq kayun, sai-sai saq mele, tekican sugih jamaah. Adeq saq muraq ruen entan pete rizki, ndeq saq sekat laloq entan pete ruen kepeng benang. Maka amalan-amalan nike. Kayun kire-kire? Amalan saq pertamen, adeq bau baeq bacen 100 kali inggas subuh, 100 kali inggas magrib. Nah, adik-adik saya ini yang masih muda, para santri, amalan. Nggih, adeq menjari dengan-dengan saq sugih. Adeq ndeq pesusah laloq dengan toaq, catet mun bau, nggih. Nah, jamaah bini, nggih, amalan adeq muraq jari dengan saq sugih. Napi basen beliau, inggas subuh bace, "Ya Fattahu, ya Razzaq, ya Kafi, ya Mughni." Coba. "Ya Fattahu, ya Razzaq, ya Kafi, ya Mughni." Pasti doang araq te, araq aran Tuan Patah, araq aran, ya, araq aran Tuan Rozak, araq aran Tuan Mughni, araq aran Tuan Kahpi. Nah, jadi gabungan. Ya Fattahu, ya Razzaq, ya Kafi, ya Mughni. Ya Fattahu, ya Razzaq, ya Kafi, ya Mughni. Coba bareng-bareng. Hu ya Razzaq, ya Kafi, ya Fattahu, ya Razzaq, fi ya Mughni.